Chamgei chitab Kalenjin, amang'u ng'ui tugul ele imite eng betutab rani, koibaibai ak ikere tetutietab hashtag Ne Netesetai. Itagat kikurena Jacqueline Arusei. Eng hashtag Ne Netesetai ketindoi segments cheterter, miten kebeberta notok nebo What's Trending, king'alale akobo tukuk cheterter chekotestai kong'alale biik eng social media. So ngotko komaimite social media, ko this is the right show for you. Ngotko koimite social media, alechinin kityo tuchangie kwa show, asikemuch keng'alale akoek interesting the stories chekeng'alale. Kitindoi kora kebeberta nebo Top 10 Countdown, kikonin boroindo ilewen tienwogik 10 chekochamakis eng wikit. Ko asilewen tiendo nekochamak eng wikit, iwe kityo page nebo Ne Netesetai, ak inde yotok tiendo neikase tek agenge eng tienwogik chekochamakis eng wikit. Miten kebeberta notok nebo Talent Central, eng betutab rani ketindoi wasanii aeng, mite Bruni Star. Bruni Star kengen kole tako under 18 but ako very talented, ako mite ka kobwa lagok half term, so kosam Bruni Star kekochi boroindo at least nyoko kehosten. So ngitindoi tebutiet age tugul eng Bruni Star, iwe kityo page nebo Ne Netesetai ak inde yotok. Kitindoi kora the Kirinyaga Kid Onesi, yes. Yeah. Inendet koboisie ak korkoreshek anan prisons, ako inendet kora ko msanii anaimba sana. So of course angen ale tindoi a lot of motivation ak cherset eng biik chekase probably labda imi iboisiei ak itindoi talanta nebo tiendo, so imuch ijugglen in between ak kora ikimit talenta neng'ung'et. So abwatun kora kole Safaricom ko koitoi bundles. Ngitindoi lainitab Safaricom imuchi ial inyoru 80 MB eng silingishek 10 ak komukteun ichut YouTube. So kimite kora YouTube, imuch iwe YouTube ak icheng yotok Ne Netesetai Show ak isubscribe siker ile tieni ngircho chekikemuch ketach ak tieni ngircho chetomo ketach. So ngimeche isubscribe kele ilipan 10 bob every day for 1 week, idialeni *44*20# ak iselectan option 10, notok ko YouTube. Ngiselectan imuchi ial bundles chebo silingishek 10, bundles chebo 80 MB eng silingishek 10. Ibwat ile kitindoi airtime chebo 3000 Kenya shillings chekikochini mafans chechoket chewatchenech. Ko asinyoru airtime, i make sure ile kaiwe YouTube, kaisubscriben eng page ni, eng YouTube channel nebo Ne Netesetai, iyaku screenshot ak inde page asikemuch kekonin, keawardenin ak airtime. Kikoitoi eng betutab rani eng show silingishek 3,000. So kama hujaingia online, please tumia bundles chebo Safaricom. It's so cheap. Silingi 80 MB unapata, unatumia tu 10 shillings. So, first things first, akere biik chewatcheni, mite Lucky Waria kale niko tune nikiwa Nairobi CBD. Kale thank you Ne Netesetai for supporting talents. Kale Bruni Star, keep it up. Going up, bro. Aya, Philip Kogo kale watching nikiwa Siksik areas. Mutai Leonard kale amite Kipsitet Massive. MCA Elijah Langat kale amite Kiptagich Arorwet. Boaz Kiplagat kale amite awatchini nikiwa Ziwa, Uasin Gishu County. Emi Chepko kale watching live at Sanyak. Mite Chebet Masi kale na watch nikiwa County 001. Gotea crew sana, nawapenda. Hashtag Ne Netesetai. Chebet Fensive kale Beirut nikiwatch. Victor Kip kale watching live from Sigowet. Mite Masi Cheps, Emmanuel Kipsang, Chero Chero, Ngeno Gili, Gilberto Ndamama, Kemei Kips, Kemboi Sunshine, Ramsey Togom, Justo Bari kale niko live, nikiwatch nikiwa Kabarnet. Kolo kale nina watch. Milka Tuwei kale watching live from Kapnyebirai, Nandi County, kale show iko lit, asante sana. Ismail Sethe kale niko Kisii area. Zweri Tapkoech kale Bomet County. Brian Tuwei kale niko tuned. Gant Rigans kale all the way from TM. Any song ya Gloria Koteste, sawa sawa. Belal Jazban kale watching, mite Becky Kosi, Kaku Kuksi kale watching live from Chepsion. Erickson Kirui, mite Chesaina Clinton, Edith Chelagat kale Lebanon Massive, Dixon Korir, Nehemiah, Honorable Tunyi kale niko Timboroa Massive, Deno Mdogo kale Chepalungu Forest, Chepalungu Forest. Haya, Benwa Kips kale Bomet County. Ami awatchini the show. Ang Mtetezi Campbell kale niko Timboroa Massive. Choto ko shoutouts chebo biik chekakomuch koyok saizi eng Facebook page nebo Ne Netesetai. Ngot kotomo iliken page nebo Ne Netesetai, wi liken amu ibwat ile kitindoi 3000 Kenya shillings chekikoitoi chebo airtime chebo Safaricom. So of course, first things first, kitaune komasta notok nebo what's trending, na already amite ak the crew. Ak my crew, by the way, mko very smart. Thank you. Yani, hii ni crew ina luku, inaheshimu luku, by the way. Mumeng'ara. Hey, mnatesa. Nyinyi wote, nyinyi wote. Hata una akili. Yeah, so because of time, ko makonak time okatishi, lakini imwae chito koune wiking'ung ak icommentani on the story neking'alale, sawa? Oh. So this week, of course, kingen kele komite a lot of drama eng Kamiti Prisons. Kamiti Prisons ko kimite wafungwa somoku che kikakerchi, icheket kikakimwaitae lelutiet nebo nini, ng'alekab Al-Shabaab, hizo bombing and stuff, kabokchinosiek. So, ko kikakinde one room bichutok somok. So, kingende roomit agenge ko nga kosubkei ak report nekikikoito eng biikab emet, ko kakile kibole bichotok tunnel nekiboisie kolya komweiso eng korkoranatok bo Kamiti Prisons. So kibal, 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 ak kicham kotuche board. So kale kicham komanae prison warders kole mite tesetai is kobalishe eng yotok, eng roomit nekimite icheket. So konam kora nini, moppers chekiboisie kiunse eng komostatak kochobe rokoet nekimuktechi icheket kosirto the fence, amu fence ko nini, kikifensan is ak cement, so ma rahisi itorokan hivyo rahisi rahisi. So kakile kiboisie rokoenik chotok kichopchinkei ak komweiso icheket. So kikamwa serikali kole chi nenyoru icheket ko kikochin ine 60 million. So of course kingen kele Kenyans ngokas rabisiek koeku very motivated and definitely kora ko kitebekei biik is kole kiwetitokei ano kot komweiso bichu eng korkoret. By the way, angot ane coming to think of it, maelewan komie kole how, because by the time angot kobalishe biik komekani noises nini cheboishe, tuguk cheboishe amu is tindoi sautit, makoi imwa is ile ibalishei amakase chito kole imi ibale kiy. So fortunately ko kokimuch kenam bichutok eng betutab amut ako koki-airliften kewek icheket kobwa Kamiti Prisons ako mite of course ofisaek cheechen chebo Kamiti chekokitelel icheket eng boisiet. So that is the story. Mangen as ngot ko kokekoito the 60 million because kamwa CS Matiang'i kole kuna vile iko, so sijui. So Franny. Alen netai, amache akat en bororietab Kalenjin, among'u ale omi komie, otesetai komie. Wikinyun ko kokaran, maase shida alak tugul, ndandan is lole asista nombo baret, mongen weny kokonekitit ozone layer anan nee. Aya, Jackie, en story non kobo prisoners ichono. On meten ot ile ii, ngeyoe inspection makikose sautit, amun angen ale subui every morning konyo keyoe inspection, kekure in prisoners, kemeken listit is, who is present anan ko ng'o ne absent. Ko ngeyoe, angen ale ngeyoe inspection in the morning, anan ko in the evening, anan ko any time, ko of course, kebendi round is keswa kot komiten potential is kele tot kotorokan, mara miten rogo, anan komiten tuguk chechang en cell. Ko mie kwaten aki sikiborwech tuguk chemiten en serikali, tuguk chetesetai en cell. Amun angen ale biik chemiten orit, mi alak chemotindoi chekichailen komotindoi makosa alak tugul. O chono ko mami ot time netorokandos anan ko nee. Ak kekere kele the last, I think 2 months ago, ko kimi story non kibo Wanjala. Kitorokan kora en police station, en cell. Torokando ano chichi kotor kwo gaa? Okay, en kerenyun akere ale mara communicateni biik chemiten in officers chemiten cell ak bichu mi orit amun mondoito ano chito en perimeter wall neo kou maximum prison, mondoito ano chito? Aya, o karon keyoe inspection ii, kelele ng'o ak ng'o chemomiten, o biik chekakireleasen ko achon? Al-Shabaab chenyokoborech, nyokobore emet. Ko mekere ile the rot en, miten the rot in cells anan ko kap officer tugul anan ko chon nomu in, chon ribe biik chemiten cell. Kekere ile mara kotindoi kiy amun ii koba bichu komanda kong'eten maximum prison kosir emotinwek chetiana akoi olimbo Kitui. Mami chi nekoker. Aya, o chito nekonome ko kakile bo warden, KWS warden. Ko mekere ile ii bak maana mwananchi, the common mwananchi. Sikele mamiten chi nekomiten ot around, ko raiseni more questions chichon konam, amun ii nyolu kokongen in komi communication chebo bichuton. Aya, o bichu kora, ko koburto ano, kobur kou chokora, so huwezi suspect. Lakini mabase chi, lakini biik officers chon omi orit, orib in chekikerat, amun angen ale orit yuno komi chemayai makosa, o makoi is kechomchi koba timin, lakini chochu ii, miten a lot of question marks. Among'u ale kong'ololchinos the officers kokikoi something small. Aya, ne to kamanda kidogo, kobit explosion en Uganda. Ko mekere ile more questions kele ii, mara ko communicate no the same people ak chemi Uganda, ko bombeni, o kakile kora Kenya is on the alert. Ikere ile o bichu ko kobendi Somalia. Yeah. Ikere ile toku komi communication, communicateni bichu from inside ak biik chemiten outside. Okay, Kipkorir. Alen amae akat biik tugul chebo kutit en koboch ele boch oli. Alen wikinyun ane ko kokarusan ting'oek Jackie pole pole. Pole pole. Chombo chi tugul. Mami corona any. Are you sure? So, the issue nebo Kamiti prison korok, amae inai ile Kamiti ko maximum, it is a maximum prison. So mami, kora kotit fensit korok kenyor inye wall perimeter. Ko loo nia. Loo kabisa ko kitinye prison. Ko loo kabisa kot komi kwenet. So, koyobu ano rongok? Koboisie Mobus. Hata nimeona hizo Mobus ametumia, wametumia Mobus ingine kali sana. Kwanza, kit nekaimani, korok keit perimeter wall, CCTV chemi Kamiti prison kotia? Chang ya. Moker chi. Aya, perimeter wall kotinge ko almost 3 kilometers away from the building. Ako asikarik ko tam kochang nia amun kiakere kitun abune besho ng'oto yono, kochang asikarik kabisa chekanyi. So komi connection. Kokiam kiy kidogo sikor komanda bichu, lakini kabokyinet nekobo kobongoni bichon ko kobokyin Kenya nebo kwong. Yeah. So makimoche keng'alke, chon ko connection kwam kiy chemokoik. Kemong en Kamiti prison, bach ot, ikere prison ichu mengech chu koui kemong, kiachute prison inyakane ikere ngwo. Lakini kiui. Speaking with experience. Yeah, so prison, maximum prison, ko very tight security korok, CCTV korok, bakach ot asikari. So tukuk cheu chon ko komi connection. Yeah, ko so kikong'et Kenya kondochi rabinik biik. So ngunon kokwam kiy chemoket lakini melen kokiwir ko akine. So kimoche kotestai any action ngandan mong'u kora bokoliponishe kora tor komong. Kenya ko Kenya, hard is hard. Okay, selector. Okay, Jackie, ane by the selector ko kara wikinyun but kotom konam biik rabinik. So, ingen biik alak kotam echek kindei side hustle en olimbo bii olin komokararan ne kora komie. But kimong kole wikini kakibe ko kanam biik advance, kanyor biik mishahara, chombo pay slips. So, Jackie, according to nini chebo maximum prison, ama amwa ane kole selector, komiten inei, there was something issue was playing some fishy en orit ero. Amun ko after 2 days ama just a day en Uganda ko kokibomen. Ak iker nyokereleasen bichu borik chukibo Kenya. En ane kit netot amwa selector ane Jackie. Tekere olimbo India. Kenyorchi makosaishek cheu chono chekoibar biik. Kelelen suicide. En yon bo kiketin inei. Mami chekebore le kakiratin. Amun ikere en Kenya ro, kuni konye aenge en bichon ko kairat for how many years? 40 years ama 41 years. Ake kerat 15. Ake mangen kole wany kokairat ata, wany 10, iker. So, miten kora siku hizi, kany tam kemwoito ano, mi ele kemwoito en kutit. Ninyoru biik alak conmen. Ko nisub conmen ichuto, ko bichuto miten ano, chemiten cell ele oo. Kaiker, konyo, kiwendito ano simoit, tar koit yundo kora. Koit cell. Aya. Ko ele kokamwaita Jackie Afrani, ikere, tar kobutis bichu amun sikebut wallet nikan, ko lazima kotoretin biik chemiten ano inye, chemiten bii yuno, kobut chemiten bii, ak alak chemiten town. Kosiken ano tools inye kora. Kaiker, and then, ikere, kwele kemwaita Kipkorir. Ot echek kikenamech chebo Maria en olin. Kaiker, en resop olin. Ko every jioni Jackie, komiten tukuk che kebore kapa, kapa. Kapa. Kaiker, kele kapa ko inam lainit kinam kiit biik kele nambaishek kwak. Ak isquatten ochei. Kikenamin is, kikenamin amune singen. True experience. True experience. True experience. Kotiteteni chito netom kinde Seiko 5. Singoinik ko murenik. Taliban akweket. Taliban, lakini lazima. Lakini komo kele ki makosa ne koit. Mistaken identity. Yeah, identity. Ile mistaken identity, mami. So kit nekamwa ane Jackie. Lazima kotambuan serikali kole kimi. So kit nekamwa ane Jackie. Miten connection between wakubwa ichu ak wafungwa. Amun koker wallit non, kokochi kebutunen bii ak orit. Thickness korok nebo wallit. Ikere Kipkorir, kit nekoik inye koimilan ane inye selector inye. Tar kinde bodit ii, ikere Ifrani, kotinyone kila inye itishe kila en korkoret ii. Komenai kole kalyan ara kadit. Ako kone kikerchi biik kosinye ko ne empty, mami kiy nemi ko. Ara mopas, among'u ale konien bii amun ii. Tam kiito inye. Koboisien koketengei bichu. En ko sinye mebwat ile loitu. Mi sinye bichuto kora nekikikoi kotononchi bichuto en. Kibore transi. Transi. Yaani komian any, kongobole naat bichu kobole ine korok machute mosibit koyoto bakach ot kit nekoik hard. Machute mosibit. Mewendi ak shatit ne nyalil nan lot iketenge, kikibendi buch ak kilokun korok, korok bichu kokotinye uniform. Kongomong komotwenchi uniform chebo prison. Ikere kit ake inye Jackie. Kolya sinyokituiyo metuswek chuto tugul. Inam ng'o nai. Ikere en korkoret olino, mi lawyers, miten ano kimwone le ipangandai kesing'ung. Akere mkubwa noni. Kituiyo biik somok. Acha. Komokonyolu. Mi connection. Kit nekashindana ane ko kibur kobolen nee. Exactly. Yeah. Ako ikere wolin inye Franny. Ache kedrillen ine kemas ine. Yeah. Very thick. Mwa weight. Ikochin ng'o tukuchu drilling machine? Choto. Noto kit nekotemenen. Ikere kit nekwaker kole koteken serious government nguni. Kinamen ine biik cheechen ine. Exactly. Kaikai, amun ichek chekoam kitu kidogo, of course. Yes. O mamanda bichu matule kitu kidogo. Ma kitu kidogo. Kidogo, lakini konam rabinik chechang nya bichu. Konam rabinik chechang amun. Lakini kotok akine mpango nekotinye bichono kabokyinet nekotobo koibu. Yani, komieit kora, sipkoyat konyekab Kenyans. Amun nguni, president nebo Kenya ko kolei every karao nemiten kaa by date 15, kot ko koimiten leave, ko kairipoten. Amut amakiyoino Embakasi. Kimewendi ile ibune kemo iwendi kuni. Security nekimiten, it was very tight. So kit netot kesom biikab kokwet ama biik chekere nguni chebo kutit, iboten ID neng'ung'et kot iwendoti kemo. Nibuch nguni kakiba, nguni kakiba sherehe sherehe. Nguni security nemiten ko korom nia. Yeah. Okay, sawa sawa. Moving on, eng stories chekoimuch kotrendan this week eng social media. Ko koinde President Uhuru Kenyatta koek sheria bill nekekure Law of Succession Amendment Bill 2019. Law of Succession Amendment Bill 2019 ko kikaib kwa taitab bunge MP nebo Homa Bay, inendet kekure Peter Kaluma eng 2019. Yeah. So this bill ko koimuch konde siyet President Uhuru Kenyatta, which now ko sheria. Law initok anan sheria initok bo law of succession komwae kole ete yani secret lovers anan siku hizi kekure mpango wa kando. Ngot ko mpango wa kando nebo chito, kikeker kole most of the time ngap komi chito nendoi labda kikotun kwanda ake ako tom komwochi chi, tindoi family ake neter nemengen chi. Yeah. So ngele ngwaak kiy neya ku kebet sobenyi, kobwone biik is family inotok akomwa kole ki boyonyu chichi akoronchu lagok. So this law komwae kole ngot ko maitunin chichotok legally, yeah, eng sheria, ko makiyanun angot inyo mazishi nebo chichotok, ama koi kitoret ne, makoi kitoret lagok. So, ako another thing, ngot ko ngele kisich lakwet ak chito ako tomo oeku legally, ko suppose chitugul ko contributen 50-50%. Mami cha kelen ati boyot inegen neribe lagok anan ko chepyoset inegen neribe lagok. So this is an eye opener. Ako that law kora ko kamwa kole, ngot ko in an event nekame kwondo anan ko boyot, immediately ko assumeni konamu malik is, ngele ngame boyot konamu malik chepyoset. Ngot kome chepyoset konamu malik ng'o? Boyot. Makomi cha kele, kingen kele sometimes kochutchin family, brothers, sisters ne. So koeku a lot of issues. So sheria ini ko very clear. So ngot imi ole imi, ko kaikai inai sheria ini mapema mapema. So, usifungiwe nje. Nginyoru chito matiyan kounyin chito. Lechi chito kotunin sheria wise. Si mutai, at least iwe isakine, so, kila kitu saizi ni kukua legal. Otherwise, mpango wa kando, poleni sana, Peter Kaluma aliwachomea. Haya, selector. Okay. Mutyo mising manze en nyumba, kibore nyumba ndogo. Nyumba ndogo ak mpango wa kando. Okot kikatienen nani? Kole kibore ng'o this artist? Mabo Kenya ni. Kikatienen. Nani? Suju, Suju. Kole Suji, amune sikeron koyait ako kiamen tuan, kiee tuan teret agenge. Kinye buten straw. Buten yu boyot, anyoribunen komasi. Komawek komasin karon kobaibai. So Jackie, ingen inye, tukuchu ane kabra akere so ironical cause miten katiba, miten kora nikikainde siyet kora Uhuru, Rani, ak Kuria. Kikakinde kora siyet kele, yobur ak chito, chutam obore kwane mamboshek, come we try. Come we stay. Come we stay, come we stay, come we try. If it work, it work. Yeah. Yobur ak chito for arawek 6. Kaiker? Ko en sheria kolele sheria no ko koik neng'ung'et. Kaiker? Ko nguni kakoit ake kora nekebore mpango wa kando ama nyumba ndogo. Ya matakimutin, ani Jackie, mi kit ake nemateb kora. Ani chebo resop olin any yan kakimutin, ngele kakiilin is, ama kakitunin en chombo resop. Ko tos katiba ni, sheria chukano kora ko Ingen ile sheria is ko traditionally inakubali pia. Ibe kityongan nini nekiosainen en kap chief, iib kwa kap AG, kekonin marriage certificate. Noto any, kamyeit any komwa kiyoto, sikemwoe biik chemiten olimbo ground. Ale yan kakiilin ama yan kakeratin en olimbo resop kora, ko nono ko legalize. Ma illegal nono, ratet ne kakiratin komie, traditional way nono. So, imuch iboisien traditional way kora. Ak onget kora matom kekere mali chukano. Lakini kit ne tot amwa ane Franny inye, kit ne tot amwa bichu mi resop oli. Acha, kotomo osich lok inye. Ng'et inye boset nemiten olin ama katet, ikilgei ak inye. Kaikas ngunon kele 50-50 share. Kaiker, ngele karon kobek kasit en boyot, ako komokoindo rabinik, ako koitegemeanen inendet. Onjo loan miten ololo, nyokobur rabinik chukano tugul. Ako kotom inetkei kora ilianen inye iyai kasit. Kaiker kole nyokoseretos lochu kakuk. So kit ne tot amwa ane kato chemiten olimbo resop olino. Maton kimong'u kora ine mpango wa kando sana. Iku straight. Ako nguni ingen ratio nebo murenik Kipkor ak nani ak Franny ak Jackie. Ratio nebo murenik ngunon to ladies, I think ko kokoit 1 to 8. No, but mele sheria kora koyoni kakile ngimuchi kesinyen ko imuch itun aeng. Anan ko so, but you have to officialize. Makoi ing'et ing'a lakwetab bich, iuny eng olin bo timin. Atya mutai ko sasa suppose akine bososiek konai kole meyan kong'alin chito because mwisho utabeba mzigo peke yako. So kamyeit ker aungani ama aunganun nye korok ane ng'atutyonon korok. Kikong'et, kafixen emet, ingen ile kikoloin kefixen emoni. Alen kokase. So ikere kono kikochang'a biik, inyoru a lady nesiche lakok kotom kitun. Karon ikose bare le karon kamach chito konyokonam kochoke en mazishi komian oli konye tugul. So kamyeit nguni si komong chito ne kole itunot ine, kotunot ine. Ko netomo kitun, ko any nguni bokocheng any kotunet any ine ne real. So sikenai kele anum ine selector ne kokikesan ine selector ne kotun Cheska. Period. Ketar yonito. Ko lakok chosiche ko chekwok ko family. So ngunon nguni chang ladies chesiche bososiek chesiche lakok en timin ino ko menae kwanda. So kong'et bana. Ara, imuch imoche kityo lakok, memoche. Amoe lakwet kityo. Kosich aeng kakoyam. Kamyeit any kemwa Franco chombo lok. Kemwa chombo lok inye. Mi makosa. Ikere Jackie. Tot konyo chito kole ne Chepkor. Sikwo lakwet, mamoche choto tini. Amoe keswekuk kabisa. Amoe keswekuk kabisa. Kolya makitun? Karon any kaibor any kabilet age. Kole anyi lakwenyin oke. Oh, matugul, matugul. Ara osirchindosi contract. Kochang en Omondi, kokimutyi lok ata Omondi nguni ak kebor chechik eng Omondi. Kilya makimutyi oli kinye? Kilya makimutyi Kiasoleni? Ara kikimutyi. Ko noto, ko ikere, kata ko kimoche akine keswek noto, lakini nguni amun komong chito ak bek, kole, ma, aini lakwet. So nguni. Ak alak chetoloini lokwok. Kila beek kwandang'ung. Kila kwano? Kwerin matimwa. Ikere nye Joash, ikere mabat ki single mothers yo lelen kila beek babang'ung amun itinye, okay, itinye kwanda, working ine, yes, miten is, okay, sobe ma lazima at koyoe kasit, lakini ma providenchi. Ma providenchi lok, that's why kolelen biik kila beek amun mamiten is. Kamyeit kiintroducen loan nono. Nguni kochang biik chesiche lakok kokete. Ot ane ko kwa supporten loan noton, amun bose deadbeats. Ara ongen deadbeats ko kwanushek chosiche lok kityo anan murenik chosikyinote biik lok, ak kobetyo karon kolelen, "Oh, kimakonanyun we." Oni bore iker itit ine ko nombo Pkorio. Ko at least lazima imwa itit. Nombo kwanda, mara kerkei ak kwanda. Asupporteni ane loan amun reducen is deadbeat fathers. Kochang'a deadbeat fathers chemiten ng'wonynduni. Chito ichomin kabisa, chomin kabisa, yesich lakwet, weny kosasin, mongen weny soshin nee. Kot ko makoribe lakwet, makoyoe kit age tugul. Ko ngunon at least kakotoretech echek bososiek. Yon kibendi oburchindosi ak chito kolenchi, ningecheng lakwa. Ko kotom isich lakwet, ilelen korong inde ringit eut. Amun bila ring, ko mami iman melelen ise ki kwandab lakwet anan ko ot takerkei ak kwanda ko mamiten is ma official. Ak kibendi ine ke officializen, aya, obe tany, osich lok. Aya, kotoret ine society. Mamiten lok chekesiche ovyo ovyo here and there. At least kokobos that in single mothers chechang. Ko bosokse nguno single mothers. And not as much as is single iraiseni inyeken, ko at least kokesirun en uyan malik chebo kwanda. O murenik ak okwek yon kosikishe, nimopchechi olochi ot mahari, kibore nee, malik is kidogo kidogo cheribengei, ibwat wendi tai yono, Mara kokimi tuan is, isich iman kesich tuan lakwet koron ile, heu, ama rahisi kobois we Frani. Nime officialize ak ikonon malik kityo. Ya kong'ete ake Frani. Kong'et kosikis en taban olin Jackie. Kong'et kobor iman kosikyi nikobo taban olin kosikyi ng'etet. Kaiker? Kong'et any nikanyo koesir any nikobo official any marriage any nikan ko tibik kityo. Unoto any iman. Komi ake kora. Lakwet ko lakwet. Kashiba. Society nenyonet koyoche itinye ng'etet agenge. Ndebore korkun kiemosi komi nelole maat. Cholen chebunyo. Ma chebunyo. Sikisiek tugul. Another point, another point, Jackie ak kora Frani. Mi ake kiakosikisie kora en taban olino. Konyo nyokokeso en ireu. Masich lakwet nebo buch tugul kabisa. Kaiker, ako nimi taban olin kolyonen, kobononi. Ko nikami oli kotak kebutote ketinik en oli, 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 oli. Amatakobit lakwet. So kit netot amwoi Mambok en olino, yekaisikisie en olino, raise lakwet en olin, ama imutu onyomeng'isie ak kwonyito. Korib tuan. Ot kot koui irib en taban yuno. Ak kong'et akichek, angen ale boiboi nguni, kikuren goat wives is, chepnyokas, angen ale boiboiyenywan nguni is. Amun ingen kole ondo mondo boyot, koron konyone nino ak kole kang'et any nini lakweng'ung. Ingebwa ano kap DC, keratke. Komekere ile kobos kora infidelity, ana chon imondoi murenik, omondoi obendi timin. Nekit koboswok in chon bo feeding program en timin yuno. Amun ingen is ile the moment iwendi timin icheng ot bosoyan kolelen bosani mokisiche lakwet lelen lo nee. When you are officially married, kotot i succeed en malik chebo kwanda. Ko kot ieshe ara aeshe ayan asikun lakwet. Ako kit ake Frani, by 18, tar koit 18 lakwet, sikonai lakwet kole kibo kemeng'isie ak ng'o. Kaiker? Kot ko kikisich tuan Jackie, for example, lakwet. Kaiker? Lakini sai makoyani sheria, lazima korok itunishe, si isiche lakwet. Oingen omwoe sheria chosinye, mi chito nemongen o sheria nemi interior. Your time kor, yekabara. Mi nemi interior kabisa nemwoe sheria kole sheria ko ne. Ani nekase buch kityo bore kityo kole serikali kole. Lakini chito neokchini tukuchon ko chito nekokironam nemi town ini. Lakini mami, aimwo. Ama miten nyumba kumi siku hizi. Angere en resop kingen kole lakwet kobo ano. Ina mwoun kit agenge. Ak tuoni chon omi sukul chon to leloti oletoti kaiker. Yeta ile ptoyot ineti lakwet ba kimutu konyo kong'wong'e lakwet. Ak kerat babang'ung ak itun en yoto obet. Ko makaikai kokobos tukuk chechang amun iniploneni isich komi lo. Kabos kesisnotet. King'et biik tugul kole wanjak, wanjak, biik kityo wanjak. Nyoru ne chepkilet kole, ngacham. Ako kityo chepkilet isinye. Kochomyo biik ak koronit kokesich lakwet. Kwa kora koit yun keter yun, kacham konyor ake kora kou nondo. Bososiek kora kemoi komotoko rahisi bososiek, kemoi to oresisten ke struggle ot kidogo. Nekeresisten mara komotinye akane chi inyoru ile kacham ino esiai. Maele ne. Kichomten ano an Le selector. Mami nesho. Mami. Rahisi. Amwaun. Korok nguni le omi matatu, obune matatu, kolong'u ilonye. Kokonin nambait, opangan otuye weekend. Kikele tuitos biik chechomdos en ano? Matatu, kanisa, Facebook. Kokechamgei biria, kokinde biri. Makindo biri. Ko kit nekimoche nguni, kotokong'et bososiek koik discipline. Ak murenik ak chek koik discipline, matocheng mpango wa kando. Echek mososiek ine mautyen moset. Ibwati chikibo chepkilet kinotuye kendaen beek metit bare. Lana konde ng'weny busiek. Konde ng'weny busiek kora. Haya, sawa sawa, because of time, kibendi another story. Mite barnotiot nekekure Eric Kiplagat. Inendet kotindoi kenyisiek 17. Ako Eric Kiplagat, inendet kotindoi 17 years. Ako kong'et this guy, bunu olin bo Ngoben areas, Bomet County. Kong'et this guy, ko kometo sukul, akomut chepyoset is komut nyokolechi baba nenyinet ameche alya, ameche atunis, ako kakometo sukul, kakonyo ak chepyoset kaa. So, of course, mzazi, surely lakwetab 17 years, imutu chepyoset, imutu kwanda, imutu ano, mendai mbaret, mendai kot. Matinye olong'it. Ak kaimete sukul, you know. So, kolechi baba nenyinet memukakse iyo story cheimwae. Kong'et this guy konerech nea, so, ip kotilatil ndisinik chekimite mbar, kowechawech kot, kobut kabisa ma kibatit barak kolya kong'em kot is, kakonerech is kole kalya kaketena boset ak ameche atunis. But this guy ko 17 years old, akobo olin bo akot Korea, Bomet. Ngataune Acha, namwoe kany ine, nono kotot alewon kokotwal metit. Akot nguni maweron ineken. Kochang'a ptoik nguni chekese, chang nia, among'u ale area nonyon kokona. Le mi ptoot nekese kokobakach kesikis. Kobakach sukul, kese ituni ng'o? Talent. Korok, Babang'ung, talentait ko. Mara kikesakwana komiten kumbaro. Mama kiblame lakwanono. Acha, namwa. Kikuren nee chebo siku hizi nye Franny? Masomo chebo siku CBD ama CBC. CBC. Alen ko, acha, komanyor koname CBC. Imagine, Franny. Ikere sai, moe takeng'ololchi lakok, ame emet. Kong'et nguni kochunake le chomdos lagok chemengech. Boset ine kor kimutun ine boset nebo 17, kit nekosomoni twan en 6 kotinye ne. Kere na yau kokorio lagok. Aya, kit age. O sikik ine kokere kakonam, kakekas kele kakonam kochesan chelang'at ak anum. Chesoni kolelen, komakere ko, le konye kotach nekoit ko korok. Le kakas kakinam, le kele relationship. Kotiengei sikik kora. Ot kotor kituni korok, ngoitu kaa koi selector. Tom keyechi bamong'o mbaret poti. Mwenyewe. Korok nguni ketemenen ot kebai tuondo noton neken en korenyin, rukute kora, kotese mosiket, kotomo ot kolanda, tom koit. Komoche nyokotes alak kora. Korok sabunit takialchin kiptoyot sabunit weekend. Le, ngunon kotesun. Ako number 1 to takialchin number 1. Kialchin number 1, kialchin KR1 kiptoyot. Vestit koloche bokong'et vestit. So imwon any, ako ingen, ladies, mi tukuk che omoe ladies che nyolu otwolchinige kokwek. Vitu kama pads, vitu ka hizo. So mwon any kiptoyot any nemongen kolach KR1 nikan ko kakomut boset kora. Mongen ot kole nini cheu choto ko nee. Mongen. Ko kor kakor ko mzazi, nengen tukuchoto tukul, ale kor ko mzazi any, nesorchi lakwet chebikan tukuchukan we. Lunch kebutyin en ko. Kila kitu kakoit kobur koike cheptang'ung kora. Aya. Oni any nyosikisye any. Kosich kako katoretok Jehova man. Kekonon lakwet. Ng'eny lakwet. Obian ine kosich ine. Aya. Komian lakwet bana, kemo saa 7. Kokere buch ak konyek kobore kamwa. Bare karir lakwet any, koririo tukul, koririo lagok any. Ani tabusiek. Labda koker is maname class kole ii. Acha, sait. Ngunon farming, ingen farming akine kikosas farming. Yeah. Farming kotindo rabinik. Lakini momoche ana supporten lakwanon kometo sukul. Yeah. Amun ot en farming akine komoche knowledge. Exactly. Nyokelen phosphate. Alin, kibore ne, kerichek chon kibiten, kibiten tukuk is 17 years old komi sele. Koyoche itinye that knowledge. Ingen mi. Mara komi natural knowledge kora we Franny. Mami. Ikere kit nekamwa inye Franny. Ikere kit nekatemwoni kiptuonon inye. Kit nekatatoreti ane Franny kiptuonon. Kot ko kere maname class Jackie. Ya? Miten polytechnic siku hizi. Kaiker, kotang'ete komatapolchin. Amang'u ane kora mara komi shida ele kong'ololchindo kwanda. No, but ikere inye kamwa lakwe. Makoi ng'et 17 years old. Mendei mbaret ama ng'ole mendei mbaret. Ikere selector. Okere tuonon inye. Ele kotakimwoindo. Kaimach CSs chebo senyun. Makametinye koma chebo senyun. Nenyun any ni. Wi taban yun any, mbareng'ung any nin any. Wi taban yun any ak chebo seng'ung ii, ak omeng'isye. Konyokobute nee kotab kwanda? Komanai kole ui. Ko kolya manam chepyoset, ikere an kenerech ot ndakuni anerech kakiketan atuni. Anomi ak kelian. Kabokobute kot koma kotun kot. Mtoto akililia wembe. Mtoto akililia wembe, Franny. Lakini ikere nye koch kong'et kora koek peer pressure en village. Yeah. Mara tebure en yono, ikere ake kakokeso en yono, ikere chorweng'ung kakokeso, ak ikere si, o sana sana ko bichu kikoin mbaret, koba koboti mbaret, bakokwalen bodaboda. Man. Koma koker nino kole kamokoren, kole ii, kit noyoe ko ne notun lakwani mara kekonon share koron aalde, komaal pikipiki, komawe in town ak ane. Mara komakobwote chono. Mara kobwote. Kotunet, komi metinyin kotunet kityo. Kor ngemwochin bichu ane, Jackie. Maanyiny kot en non ibore ile. Kotiwany katun any kou Franny ama katun Jackie. Toretech omwoe bososiek kit neu kot. Kikile ng'ete kwendet nemi barak kororechin nemi ma. So ngunon biik chekirobe kot, kot ko kiribe kot Jackie ak inye itoretech. Imwoe bososiek koik clear nguni. Ilenchi maanyiny oli, kikile chemi ma koteu kobore kosikun en olo. So, kiman kobure boset ine kongen kole kot korok, niamwan iwe kot ko keiamwan itononchike. So, otoretech biik chekikoba korik omwoe ole maanyiny. Ko osot yon metinye kwenik, osot yon metinye kwenik. Kokaran, oh yeah, oh, okay. Karan kora tindo advantages ak disadvantages. Sure. Anyiny nomi ak chi ochomdosi ak chi okere kosich lagok kolian koro koro mami betut ne itinye siling, inde siling neng'ung'et. Ile kwanyiny sobet kabila gani? Kwanyiny nia. Lakini mwowon any, lole lakwet kou ane, bado kokere buch lagok, kere kei lagok. Aya, lunch komami, omateme kiptoyot, komakobokoye sukul ak kotun. So ikere ile tukuk chon koking'al ke makilele kokichomchin Kiptoo kotun ine kit nekiteno. O mara tomo ot kerat kamet, komoe kokesob tuyo. Tomo ot Chebo kasari, kokochut in w.com generation kolelen kekeso ko fashion. Mara koker alak kole kekeso. Kesa ko kai ko muren ko kai monotony nia kotuni, kase kong'etyo nia, kaikai karian katyech tulwet. Ara ko korir, komele, okay, oba. Mara kole sigindet, okay, oba. O mamache kebwon. Ikere kotunonokitunike mapema ko encourageni tukuchu kan kora chu kakibestos. Kibendi kotaa koik boring ot sobet. Kotaa no kibur ot momo. Ongen chon enye Jackie. Mangen ot family planning kole nee. Nyokesikis anyun murek any. Step, step, step. Komi lo. Kinete, kinete, kinete lo. Kwanza lagok chemengech cheu chono, ngimuti clinic netai tatun yeboris kosich lakwet, kinete tukuk chebo family planning. Kinete makosto. Aya, because of time, agere Deno wa Nakuru kale, that is unbelievable and shocking. How can those three men walk away like that? The law from Uhuru Kenyatta is, oh, another nini kale, the law from Uhuru Kenyatta is not fair to us as men because men remain men because we are restricted to ati we are, ai. Kale, hey, we, Deno, wacha mambo ya Anachoma. Aya, sawa, aya, mite Saida Chepkoech kale na watch nikiwa Oyugis, kale show ni more fire. Msalimie sana Korio Kimfundi kale niko nina watch. Felix Kip kale following the show. Kale, this story ilikuwa stage managed. How can three people at the same time abscond and found? I believe if they were abscond and everyone to go on his or her own way. Kwani mamite CCTV? Okay, I think that is Nilio story. Rotich kale niko county 047, mite Sharon kama kole gotea sana wa mabazu na Frani. Luku ni moto. Aya, Kipchumba Linus kale watching nikiwa Nandi. Aya, mite Renda Morgan kale msalimie sana selector Josh. Morgan, asante Josh. Boniface Yegon, Daraweta tuned. K Protich kale watching, mite Debra Chebet kale watching live nikiwa Ngainet. Avin Kiprono kale nikiwa Kapkilaibei, KFA. Aya, Benwa Kips kale niko Garissa nikiwatch show. Aya, mite Ole Santoi kale team Somalia KDF tuna watch show. Asante sana na shout outs to you by the way. Amy Chepko kale niko Saniak, salimia Korio sana. That guy is so funny. Aya, Ray Roy kale watching live eng Cheptergeny areas. Rose Cheptoo kale watching from Lumino areas, Carol Chepkurui, Kiplimo Arap Kese. Of course, choto ko alak eng shout outs chebo biik chekakomuch koyok eng Facebook. Mite kora Solo akiwatch akiwa Kapsabet. Sasa Solo, nimekusalamia, usiseme sijakusalamia. Opa uko solo saizi. Ako solo, by the way. Aya, sawa, sawa. So, of course, chitab Kalenjin kakitu choto kebeberta nebo What's Trending. Ibwat ile kitindoi tienik aeng eng studio, so lazima kekeepen time. Mite top 10 countdown. Ako kitindoi kora mix nebo baddest mix ya DJ Feston. Tienik che kitindoi ko Bruni Star ak Onesi the Kirinyaga Kid. Inendet ko ni mnoma sana, ni mkali by the way. So abwatun kityo akobo bundles chebo Safaricom, ole inyoru 80 MB eng silingishek 10. Ko asi access the 80 MB koba YouTube. Iboisie kityo only eng YouTube. So idialeni *44*20# ak iselectan YouTube 10 asimuch iwatchen. In fact, kimite live saizi eng YouTube. So imuch ichut saizi YouTube ak iwatchen show nebo hashtag Ne Netesetai. So ngimeche ak ibwat ile bundles ichoto ko valid for 24 hours. Ngimeche i-unsubscribe idialeni *44*35# ak ibwat ile imuchi accessan YouTube, iboisie browser nebo Opera. No, makiboisie browser nebo Opera Mini, so iboisie other browsers, ak kora inai ile 10 bob kityo cheiboisie sinyoru 80 MB. Kikoitoi airtime chebo 3000 Kenya shillings. So, ngimeche kekonin airtime chebo iwinen iyeku agenge eng kabelik chebo airtime chebo Safaricom. Wi kityo YouTube, cheng Ne Netesetai, subscribe-an, screenshot ak inde page nebo hashtag Ne Netesetai kwa comments, asikemuch keselectan the winners chebo betutab rani. Aside from that, of course, from the crew, kelen it's a bye bye. Bye bye.